যতনো বেলায় বেলায় হামবাই আনিবো মুং বিমান জমাতিয়া সিলগা তিনি আং কাইসা belai ke negeri mas sengsa ani oro phayon news hok paye ang video sunani bai dongka actually ang direct selling industry o samung tang tongo ang kono politics by involve sikerui boni loge ang direct selling industry mani por alada company rok ano grow up ung tongman nuke kabang mana ano tolala mograni ano harassment khayani sudu tabo kaise puila bo haine ani bumungui kabang mana ko video editing photo editing ke mobile number hack rokhaye ani bu mugi opoprotar khaijak bonotui ang thana rok sasi FIR rok khai rojak oko cyber crime haifana boni kono solution to malia ang ke tak bo haine tini phaya ang ha haine khna phiu je 4-5 ta ner call sopaika maharaja pradut notui ang si ani chehara rok ke khlai ani photo rok ke khlai ko maharaja pradut ni yatheng ke go photo ke yatheng rok bera tuma bu ang hake khnaka ke abo angya abo ani mungui sikang poila phana ano opoprachar khaina bangui abo haike khaijak tongo ke ang video rok no kahake photo rok de video rok de angna sinai je kang phum khaise ke tak loge siang kono sai tongka ang nayane ke abo angya lukurok baya rok please nirok believe khaijak di abo angya abo ani mungui jara opoprachar khainai bor rok si jodi si amata haike kono borok no jodi si ung khake please ana help khaibai jodi ang sakang sing no borok no naituk tongo sabo abo sabo rok ani mungya ke opoprachar khai tong to jotono belai belai ke hambai jotono ang request khaina suba bai jadi u borok no identify khai runani please hambai